What is politics for Politics you? is living in the city. Aristotle would define it that way. From polis. From polis. Yeah. It is living in the polis. So it is something that affects us all. We all live in the city. We are all affected by politics. We're all affected by ideology, whether we admit it or not. In the 20th century, our destiny is manifest in political, in historical terms. Politics offers a constant panoply of solutions for us, of choices we can make, of affiliations, and of mistakes we can make as well. Making a political choice can be a mistake. It generally is. But it also implies a compromise, which I think is important in the life of a human being. I don't quite understand it. Why is that compromise important in the life of a It human is being? important because it is a recognition that you are in the city, and that you are with others. And that is important for a writer because, after all, a writer does not work in a vacuum. He or she work with language, and language is a social event. The landscape of the past was the natural landscapes, trees, animals, the natural world. Even when it was the city was mixed with the natural world. We have horses in the streets, etc. In the 20th century, we have a reality made by mankind, the city, totally historical. It's the great historical invasion of 20th century. And in this city, we live. We have our passions, our beliefs. We believe in God, or we hate the idea of God. We love our neighbor, or we hate the other person. All life is in the city. That is also history. And the subject of the poetry is that, the passions of mankind in the modern city. From my first novel, La Región Más Transparente, I'd like to read this section in Spanish at the beginning, which is an evocation of my city, of Mexico City. Has venido a dar conmigo, sin saberlo, a esta meseta de joyas fúnebres. Aquí vivimos. En las calles se cruzan nuestros olores de sudor y páchuli, de ladrillo nuevo y gas subterráneo, nuestras carnes ociosas y tensas. Jamás nuestras miradas. Jamás nos hemos hincado juntos, tú y yo, a recibir la misma hostia. Desgarrados juntos, creados juntos, solo morimos para nosotros, aislados. Aquí caímos. ¿Qué le vamos a hacer? Aguantarnos, mano. A ver si algún día mis dedos tocan los tuyos. Ven, déjate caer conmigo en la cicatriz lunar de nuestra ciudad, ciudad puñado de alcantarillas, ciudad cristal de vaos y escarcha mineral, ciudad presencia de todos nuestros olvidos, ciudad de acantilados carnívoros, ciudad dolor inmóvil, ciudad de la brevedad inmensa, ciudad del sol detenido, ciudad de calcinaciones largas, ciudad a fuego lento, ciudad con el agua al cuello, ciudad del letargo pícaro, ciudad de los nervios negros, ciudad de los tres ombligos, ciudad de la risa gualda, ciudad del hedor torcido, ciudad vieja en las luces, vieja ciudad en su cuna de aves agoreras, ciudad nueva junto al polvo esculpido, ciudad a la vera del cielo gigante, ciudad de barnices oscuros y pedrería, ciudad bajo el lodo esplendente, ciudad de víscera y cuerdas, ciudad de la derrota violada, ciudad del tianguis sumiso, carne de tinaja, ciudad reflexión de la furia, ciudad del fracaso ansiado, ciudad en tempestad de cúpulas, ciudad abrevadero de las fauces rígidas del hermano empapado de sed y costra, ciudad tejida en la amnesia, resurrección de infancias, encarnación de pluma, ciudad perra, ciudad famélica, suntuosa villa, ciudad lepra y cólera hundida, ciudad tuna incandescente, águila sin alas, serpiente de estrellas. Aquí nos tocó. ¿Qué le vamos a hacer en la región más transparente del aire?
Hablo de la ciudad, novedad de hoy y ruina de pasado mañana, enterrada y resucitada cada día, convivida en calles, plazas, autobuses, taxis, cines, teatros, bares, hoteles, palomares, catacumbas. La ciudad enorme que cabe en un cuarto de 3 metros cuadrados, inacabable como una galaxia. La ciudad que nos sueña a todos y que todos hacemos y deshacemos y rehacemos mientras soñamos. La ciudad que todos soñamos y que cambia sin cesar mientras la soñamos. La ciudad que despierta cada 100 años y se mira en el espejo de una palabra y no se reconoce y otra vez se echa a dormir. La ciudad que brota de la mujer que duerme a mi lado y se convierte con sus monumentos y sus estatuas, sus historias y sus leyendas en un manantial hecho de muchos ojos, y cada ojo refleja el mismo paisaje detenido, antes de las escuelas y las prisiones, los alfabetos y los números, el altar y la ley. El río que es 4 ríos, el huerto, el árbol, la varona y el varón vestidos de viento. Volver, volver, ser otra vez arcilla, bañarse en esa luz, dormir bajo esas luminarias, flotar sobre las aguas del tiempo como la hoja llameante del arce que arrastra la corriente. Volver. ¿Estamos dormidos o despiertos? Estamos, nada más estamos. Amanece, es temprano, estamos en la ciudad, no podemos salir de ella sin caer en otra, idéntica aunque sea distinta. Hablo de la ciudad inmensa, realidad diaria hecha de 2 palabras, los otros. Y en cada uno de ellos hay un yo cercenado de un nosotros, un yo a la deriva. Hablo de la ciudad construida por los muertos, habitada por sus tercos fantasmas, regida por su despótica memoria. La ciudad con la que hablo cuando no hablo con nadie y que ahora me dicta estas palabras insomnes. Hablo de las torres, los puentes, los subterráneos, los hangares, maravillas y desastres, el Estado abstracto y sus policías concretos, sus pedagogos, sus carceleros, sus predicadores, las tiendas en donde hay de todo y gastamos todo y todo se vuelve humo, los mercados y sus pirámides de frutos, rotación de las 4 estaciones, las reses en canal colgando de los garfios, las colinas de especias y las torres de frascos y conservas, todos los sabores y los colores, todos los olores y todas las materias, la marea de las voces, agua, metal, madera, barro, el trajín, el regateo y el trapicheo desde el comienzo de los días. Hablo de los edificios de cantería y de mármol, de cemento, vidrio, hierro, del gentío en los vestíbulos y portales, de los elevadores que suben y bajan como el mercurio en los termómetros, de los bancos y sus consejos de administración, de las fábricas y sus gerentes, de los obreros y sus máquinas incestuosas. Hablo del desfile inmemorial de la prostitución por calles largas como el deseo y como el aburrimiento, del ir y venir de los autos, espejo de nuestros afanes, quehaceres y pasiones. ¿Por qué? ¿Para qué? ¿Hacia dónde? De los hospitales siempre repletos y en los que siempre morimos solos. Hablo de la penumbra de ciertas iglesias y de las llamas titubeantes de los cirios en los altares, tímidas lenguas con las que los desamparados hablan con los santos y con las vírgenes en un lenguaje ardiente y entrecortado. Hablo de la cena bajo la luz tuerta en la mesa coja y los platos desportillados,
de las tribus inocentes que acampan en los baldíos con sus mujeres y sus hijos, sus animales y sus espectros, de las ratas en el albañal y de los gorriones valientes que anidan en los alambres, en las cornisas y en los árboles martirizados, de los gatos contemplativos y de sus novelas libertinas a la luz de la luna, diosa cruel de las azoteas, de los perros errabundos que son nuestros franciscanos y nuestros bhikkhus, los perros que desentierran los huesos del sol. Hablo de la anacoreta y de la fraternidad de los libertarios, de la conjura de los justicieros y de la banda de los ladrones, de la conspiración de los iguales y de la sociedad de amigos del crimen, del club de los suicidas y de Jacques el destripador, del amigo de los hombres, afilador de la guillotina, y de César, delicia del género humano. Hablo del barrio paralítico, el muro llagado, la fuente seca, la estatua pintarrajeada. Hablo de los basureros del tamaño de una montaña y del sol taciturno que se filtra en el polumo, de los vidrios rotos y del desierto de chatarra, del crimen de anoche y del banquete del inmortal Trimalción, de la luna entre las antenas de la televisión y de una mariposa sobre un bote de inmundicias. Hablo de madrugadas como vuelos de garzas en la laguna y del sol de alas transparentes que se posa en los follajes de piedra de las iglesias y del gorjeo de la luz en los tallos de vidrio de los palacios. Hablo de algunos atardeceres del comienzo del otoño, cascadas de oro incorpóreo, transfiguración de este mundo. Todo pierde cuerpo, todo se queda suspenso. La luz piensa y cada uno de nosotros se siente pensado por esa luz reflexiva. Durante un largo instante el tiempo se disipa, somos aire otra vez. Hablo del verano y de la noche pausada que crece en el horizonte como un monte de humo que poco a poco se desmorona y cae sobre nosotros como una ola. Reconciliación de los elementos. La noche se ha tendido y su cuerpo es un río poderoso de pronto dormido. Nos mecemos en el oleaje de su respiración. La hora es palpable, la podemos tocar como un fruto. Han encendido las luces, arden las avenidas con el fulgor del deseo. En los parques la luz eléctrica atraviesa los follajes y cae sobre nosotros una llovizna verde y fosforescente que nos ilumina sin mojarnos. Los árboles murmuran, nos dicen algo. Hay calles en penumbra que son una insinuación sonriente. No sabemos a dónde van. Tal vez al embarcadero de las islas perdidas. Hablo de las estrellas sobre las altas terrazas y de las frases indescifrables que escriben en la piedra del cielo. Hablo del chubasco rápido que azota los vidrios y humilla las arboledas. Duró 25 minutos y ahora, allá arriba, hay agujeros azules y chorros de luz. El vapor sube del asfalto, los coches relucen, hay charcos donde navegan barcos de reflejos. Hablo de nubes nómadas y de una música delgada que ilumina una habitación en un quinto piso y de un rumor de risas en mitad de la noche como agua remota que fluye entre raíces y hierbas. Hablo del encuentro esperado con esa forma inesperada en la que encarna lo desconocido y se manifiesta en cada uno. Ojos que son la noche que se entreabre y el día que despierta, el mar que se tiende y la llama que habla, pechos valientes, marea lunar, labios que dicen sésamo
y el tiempo se abre y el pequeño cuarto se vuelve jardín de metamorfosis y el aire y el fuego se enlazan, la tierra y el agua se confunden. O es el advenimiento del instante en que allá, en aquel otro lado que es aquí mismo, la llave se cierra y el tiempo cesa de manar. Instante del hasta aquí, fin del hipo, del quejido y del ansia. El alma pierde cuerpo y se desploma por un agujero del piso, cae en sí misma, el tiempo se ha desfondado, caminamos por un corredor sin fin, jadeamos en un arenal. Esa música se aleja o se acerca, esas luces pálidas se encienden o apagan, canta el espacio, el tiempo se disipa. Es el boqueo, es la mirada que resbala por la lisa pared, es la pared que se calla, la pared. Hablo de nuestra historia pública y de nuestra historia secreta, la tuya y la mía. Hablo de la selva de piedra, el desierto del profeta, el hormiguero de almas, la congregación de tribus, la casa de los espejos, el laberinto de ecos. Hablo del gran rumor que viene del fondo de los tiempos, murmullo incoherente de naciones que se juntan o dispersan, rodar de multitudes y sus armas como peñascos que se despeñan, sordo sonar de huesos cayendo en el hoyo de la historia. Hablo de la ciudad, pastora de siglos, madre que nos engendra y nos devora, nos inventa y nos olvida. Love and desire are the themes of a novella called Aura, from which I wish to read the final passage. In this story, a young historian answers an ad in a paper and goes to an old house in the center of Mexico City where a very ancient woman asks him to stay and live there and assemble the memoirs of her dead husband, the general. And he refuses, but then he sees this beautiful woman, Aura, falls in love with her and decides to stay. He tries to make love to her, sees that the young and the old woman are very close together. Always, they even do the same motions when they eat. And one evening, finally, Aura, the young girl, gives the young man, Felipe, a rendezvous in the bedroom of the ancient woman. You are Felipe, you are the principal character in the novel. You enter the room. The votive lights have gone out. You remember that the old lady has been away all day. Without her faithful attention, the candles have all burned up. You grope forward in the darkness to the bed, and you say, Aura. You hear a faint rustle of taffeta and the breathing that keeps time with your own. You reach out your hand to touch Aura's green robe. No, don't touch me. Lie down at my side. You find the edge of the bed, swing up your legs and remain there, stretched out and motionless. You can't help feeling a shiver of fear. She might come back any minute. She won't come back. Ever? I'm exhausted. She's already exhausted. I've never been able to keep her with me for more than 3 days. Aura? You want to put your hand on Aura's breasts. She turns her back. You can tell by the difference in her voice. No, don't touch me. Aura, I love you. Yes, you love me. You told me yesterday that you would always love me. I'll always love you, always. I need your kisses, your body. Kiss my face, only my face.
You bring your lips close to the head that's lying next to yours. You stroke Aura's long black hair. You grasp that fragile woman by the shoulders, ignoring her sharp complaints. You tear off her taffeta robe, embrace her, feel her small and lost and naked in your arms, despite her moaning resistance, her feeble protests, kissing her face without thinking, without distinguishing, and you're touching her withered breasts when a ray of moonlight shines in and surprises you. Shines in through a chink in the wall that the rats have chewed open, an eye that lets in a beam of silvery moonlight. It falls on Aura's eroded face, as brittle and yellowed as the memoirs, as creased with wrinkles as the photographs. You stop kissing those fleshless lips, those toothless gums. The ray of moonlight shows you the naked body of the old lady, of Señora Consuelo, limp, spent, tiny, ancient, trembling, because you touch her, because you love her, because you too have come back. You plunge your face, your open eyes into Consuelo's silver white hair, and you'll embrace her again when the clouds cover the moon, when you're both hidden again, when the memory of youth, re-embodied, rules the darkness. She'll come back, Felipe. We'll bring her back together. Let me recover my strength, and we'll bring her back. Language precedes us. It is already in politics, in the city, in society. So we're working with something that is given to us. I think a painter or a musician can be less politic than a writer because he or she are working with something that in a way does not pre-exist in the city. Sound, color, shape, but words, language are in the city. They are expressing idea. They can be debased by a society. Then the writer must rescue it, must answer the society, must answer the polity through his language. He's giving the language back to the society from which he received it. So that makes it a very, very close link, more than that of any other artist, I would say. Do you think that that's the primary job, if such a thing could be said, or primary responsibility of a writer? A writer has a primary responsibility to keeping alive and at a high standard, at a high level, the communicability of language and the life of the imagination. I think the ideology has been the great enemy of our time. Communism, fascism, all ism. Well, what kind of poet? Even modernism. Even modernism. Well, what kind of poet? I mean, what is the... I mean, if we're speaking now of a role of a poet in historical times, what can a poet do in the face of that? I mean, to shatter that, Well, poetry in some way is dissident always. In modern times, is marginal. The poet is outside society. His subjects, in appearance, only in appearance, only seem to be also marginal, but they are not. They are central. Poets talk about the central questions from a marginal point of view. That is the important thing of poetry. In our time, poets are not so well. We are not so popular as poets were before in the past. It's true, but I think even if we are talking to a minority of persons, this minority, we are talking about the central questions of our time. I think so. If you think in the great pictures of the 20th century, you will not find in the historians, in the ideologues, in the economists, but in the poets and the novelists. The best picture is Kafka and not this or the other economist. Mm-hmm. The best picture is the wasteland or things like that, and not at all the essays of a great psychoanalyst, of a great philosopher, and less of a politician.
I think the logical, the rational is far easier than opening your soul up to irrationality, to dreams, to things that are difficult to express or have not been expressed before or have no spoken precedent. When Wittgenstein speaks about not being able to say anything more about the end of language, he is referring quite explicitly to propositional language, but not to the language, he says, of fable and myth and dream. That is always the language that has something more to say, that can find ways of expressing what has not been expressed before. Perhaps the great nightmare is not only when we are sleeping, but when we are with the open eyes. That is the terrible thing. From one nightmare to the other nightmare. Yeah. Could be. But sometimes there are intersections, there's doors between one dream and another dream. Mm-hmm. The doors of the perception of the real reality. Mm-hmm. For me, that is the function of poetry, to show us the real reality. It's not dream, it's not reason. It's something between dream and reason. Do you feel like that there's an argument, that your work has an argument, ultimately? Like you can look at the arc of your work over the last 40 years and see a theme? Maybe if I were asked that, as you were asking me, I would say yes, it is the assertion that we make our own history, that history is not over yet. And it is the wish, I don't know if I succeed in it, to identify the values of the continuity of life. I know that death is inevitable, but I would like to think that life is continuous also, and I would like to affirm the values of the continuity of life in spite of everything that denies them and that constitutes an obstacle.